Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova projetu lei kona-ba rejime organizasaun prátika desportiva arte marsiais iha Palásiu Governu Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Palásiu Governu Dili. Kona-ba rejime organizasaun no prátika desportiva ba artes marsiais. Entaun, lei ne'e halo saida? Se hasai tiha lei númeru 5 ne'e, ida komponente lei armas brankas nian, kona-ba prátika artes marsiais ne'e, se hasai tiha tau fali lei foun. Lei foun ida-ne'e sei introdús komponente importante rua ka tolu. Ida maka ezije organizasaun di'ak liu ba artes marsiais sira, ezije responsabilidade ba artes marsiais sira. No iha ne'ebá sei hatuur responsabilidade pesoál, no responsabilidade organizasaun koletiva. No mós iha parte balu ezije penalizasaun penál, kriminalizasaun, maibé introdús mós kontra ordenasaun, multa sira. Karik membru sira, ou individuál membru, halo violasaun ruma ne'ebé maka ita konsidera hanesan la'ós krime, maibé violasaun. Ema ne'e sei sujeita ba iha hanesan hukuman para kontribui iha ho kontra ordenasoens. Kontra ordenasoens ninian eskala ketak, ne'ebé iha montante fiksa ne'ebé maka aprovadu. Se karik indivíduu ida mesak mak komete, nia husi 0 to'o 200 dólares. Kuandu organizasaun, husi 200 ba leten. Agora, maibé, iha futuru mós, ita sei introdús tan sistema naran pontuasaun. Pontuasaun, ezemplu ida, iha ne'e ita bele treinu, bele iha ranking ida treinu, maibé kada ranking ne'e tenke garante katak sira ne'e rejistadu, iha duni check husi KRAM, sira hanorin mensajen sira kona-ba pás, demokrasia i mudansa mentalidade pozitiva. I depois KRAM sei check, KRAM check ba. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.